Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Stakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Müim obyekt, Koktebelde temizlev inşaatlar qurucılığı başlandı. Daa tezce, Qırım köylerinde acele yardım yerleşüvi içün 22 modul noqta olacaq. Amethan Sultan Devir, efsaneviy şahıs aqqında filmni Sankt-Peterburg şeerinde taqdim ettiler. Qırımğa koronavirusqa qarşı vaktsina partiyası yetip keldi. Bu 500 doza cumhuriyette miqyaslı immunizatsiya dekabrniñ on ekisinde başlanacaq. Birinciler sırasında aşılamalar qızıl zonada çalışqan ekimlerge yapılacaq. Soñki sutka devamında 333 kişi koronavirustan tedaviylendi, kovid infektsiyası da 274 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov öz içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen pandemiya başlanğandan berli Qırımda 17 biñden ziyade, yani 17383 koronavirus hastası belgilendi. Sağlıq saqlav vezirligi bergen malümatqa köre, bir sutkada beş adam vefat etti. Umumen pandemiya devrinde regionda 339 kişi hastalanıp, ölümden qurtarılıp olamadı. 13185 adam tedaviylendi. Epidemiyağa qarşı tedbirler keçirilüvi devam ete, Sergey Aksönov cemaat toplanğan yerlerde bulunğan vaqıt mıtlaqa maskalar taqmağa ve eki metrlik mesafe qaldırmağa talap ete. Bir milliard 460 million ruble Koktebelde temizlev inşaatlarınıñ qurucılığına masraf etilecek. Qasabada iç bir vaqıt kanalizatsion sistema yoq edi. Suv soqaqlar boyu aqa edi. Çoq vaqıttan berli beklenilgen qurucılıqta bizim mühbirlerimiz bulundılar ve biznen paylaşmağa azırlar. Predstavlyayete, çto eto takoye? Kurort qasabada kanalizatsiya olmağanını, bu ne olğanını tasavvur etesizmi? Bular episi qayda ketkenini siz atta tasavvur etip olmaydırsız. Adamlar bizge sağlam olmaq içün keleler ve böyle şey içinde yuvunalar. Yaramay qoqular, kurort mevsimde aphanelerge tizilgen nevbetler ve yuqarı organlarğa soñsuz şikâyetler, Koktebel qasabasında kanalizatsiya olmağanı ile bağlı çoq yıllıq mesele yaqında çezilecek. Eto voobşe epoha, to, çto seyças tam vot proishodit. Bu asılında nasıl devir? Bir tarafta, Vinogradnıy adlı soqaqta ne ola? Aqayım er kün çapıp çıqa, foto çeke, bu kerçek olğanına işanmaymız. Temizlev inşaatlarınıñ qurucılığı noyabrniñ on üç künü başlandı. Şimdi obyektte 18 işçi, 17 tehnika nushası ve dört nezaret etici müendis çalışalar. Er bir basamaqta mütehassıslarnıñ sayısı artacaq. Na segodnyashniy den provoditsya. Bugünki künde territoriyalar çalı qamıştan temizlene ve balka başqa yerge köçürile. Köktebel qasabasındaki damartada kanalizatsion borular yerleştirile. Kontraktnıñ fiyatı bir milliard 460 million ruble. Leyhanı 2022 senegece amelge keçirmege niyet bar. Bir vaqıtta işler bir qaç qısımda alıp barıla. Ekinci qısımında 24 kilometrlik kanalizatsion ağlar yerleştirile. Olar bütün qasabanı qaplap ala demek mümkün. Mında sekiz kişi ve tehnikanıñ beş nushası çalışa. Proyekt boyunca em de beş kanalizatsion nasos stantsiya qurulması nazarda tutula ve doquz kilometrlik kollektor. Umumen Qırımda federal maqsatlı programma çerçivesinde 16 temizlev inşaatı rekonstruktsiya etile ve yedi yañı obyekt qurulacaq. Safiye Şukurova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Koktebel. Üç yañı avtobusnı Yañı Qapuğa yolladılar. Avtobuslar közetüv ve isınuv sistemalarınen, em de konditsionerlernen donatılğan. Umumen bir böyle naqliyetniñ içinde 90 oturğan yer bar. Hatırlatamız, 2020 sene devamında 220 avtobus satın alındı. Olar orta ve büyük klasslarğa ait. Umumen bu maqsatqa bir milliard 300 million ruble masraf etildi. Yañı Qapudan ğayrı avtobuslar Aqmescit, Keriç, Kefe, Bağçasaray şeerlerine, Qurman ve İslâm-Terek rayonlarına yollanılacaq. Dannıy transport reşit vopros. Bu naqliyat yolcular taşıluvı meselesini çezer. Şimdiki vaqıt Yañı Qapuda tehnikanıñ dört nushası yolcularnı taşıy. Olarnıñ er birine 18 adam sığa. Bu kerçekten de azlıq ete. Bu, şeer içün büyük mesele sayıla. Eski cami yerinde yañısı Aluştada Qırımtatar aqsaqallarınıñ şurası Aşağı camini ğayrıdan tiklemege niyetlene. Faalciler avtovokzalğa yaqın yerleşken sabıq musulman mezarlığı yerinde skver yaratıluvı artından çapqalaylar. Tafsilâtlı malümatnı Naciye İsayeva bile. Gorkiy soqağına yaqın yerde trolleybus alqası. Asırlar evelsi bu yerde Aşağı Cami yerleşe edi. Yüzlerce musulman bu yerde namaz qıla ediler, ezan sesleri ise bütün etrafqa işitile edi. Amma on yedinci asırnıñ soñuna ait bina devir basımına çıdap olamadı. Onıñ yerleşüvi aqqında tek sakinlerniñ hatırlavları malümat taşıy. Bu nesilden nesilge yetkizilgen ikâyeler. Arheologlar qazma işleri neticesinde eskiden qalğan caminiñ temelini ve onıñ minaresine rastkeldiler. Vot zdes pri raskopkah. Mına bu yerde qazma işler devamında caminiñ temeli ve minaresi tapıldı. Bular episi, Aşağı caminiñ territoriyası. Yerli musulman bu yerde evelki kibi toplanıp cuma namazlar qılmağa arz eteler, amma olarğa ticariy tükânlar keder ete. Olar tap ukrain devirden kirağa alınğan topraqta yerleşe. U nas istoriçeski slojilos, çto. Endi çoqtan berli olğanı kibi, bizde ticariy noqtalar bar, olar kiralıq añlaşmanen çalışalar. Bu damartanı boşatmaq içün biz mahkemege muracaat ettik. Topraqnı munitsipal mülkiyetke qaytarmağa ümüt etemiz. Soñra cami qurıp başlarmız. Şimdi musulmanlarnıñ tarihiy-medeniy, diniy yeri ğayrıdan tiklenilmesi içün er şey yapıla. Qırım musulmanları diniy idaresiniñ muracaatı boyunca Aluşta şeeriniñ memuriyeti öz tarafından bu mesele çezilüvi üzerinde çalıştı ve şimdi de çalışa. Aluştada qırımtatar aqsaqallarınıñ şurası bu ve başqa yönelişlerde çalışa. Aluştanıñ merkeziy avtovokzalı. Er şey yahşı, amma tek bir şey bar, bu yerde evelleri qadimiy musulman mezarlığı yerleşe edi. Cemaatçılar yıllarca territoriyanı qoralamağa tırıştılar, bir vaqıtları atta avtovokzalnı köçürmeyip bu yerde skver quruluvı boyunca leyha azırlanğan edi. Alış-veriş tükânları, qavehane ve meyhane yerine yeşillik hatıra alleyası olmaq kerek edi. Lâkin bu ğaye leyha seviyesinde qaldı. Stroit na mestah. Mezarlar olğan yerde çeşit türlü tükânlar, eglence müessiseler qurmağa mümkün degil. O yerlerni tek yeşil zona kibi qullanmaq mümkün. Ve bu iç unutılmağan şeyler. Şimdi avtovokzal artında qanunsız sürgünlik qurbanlarına bağışlanğan stela bar. Taş üstünde arap yazıları ve milletimizniñ tarihında o qara kün qayd etilgen. Stelanıñ çevresinde bütün territoriya abadanlaştırıldı ve qaldırım taşnen töşeldi. Sakinler, hatıra taşınıñ yanında hatıra alleyası da peyda olur, degen ümütnen yaşaylar. Naciye İsayeva, Maksim Golubev, Millet içün, Aluşta. Aqmescitte Puşkina soqağında azbarlar tamiratı yekünlendi. Daa on beş böyle territoriya 90 fayızğa azır. Umumen Qırım paytahtında 36 soqaqta evler yanındaki azbarlar abadanlaştırıla. Eskirgen, dağılğan asfalt yerine yañısı peyda ola. Qurucılar bala meydanlarını yerleştireler ve qaldırımlar yaratalar. İşler ne zaman yekünlenecegi aqqında bizim levhamız. Aqmescitteki azbarlarnıñ birisi, işçiler qaldırım olacaq yerde çaqıl qatını tegizleyler. Soñra tsement ve qum hattı töşele. Soñra böyle hat üstüne plitka tizile. Yılnıñ soñunace Aqmescitte 36 azbar territoriyasını abadanlaştırmağa planlaştıralar. Puşkina soqağında meydan endi yerli sakinlerni quvandıra. On beş evde işler 90 fayızğa becerildi. Daa sekiz territoriya 85 fayızğa azır. Bu Qırımda eñ çoq büyük kvartiralı ev, Zalesskaya 81 adresi boyunca yerleşe. Bu yerge yaqın 300 kvartira bar. Amma qazılğan tamırlar ve vaqtınca taptalğan yolçıqlarnen evge yetip barmaq yengil degil edi. Endi beton bala meydanları olacaq yerlerde plitalar ve bordür taşlar yerleştirildi. Vısokiye derevya uje vırosli. Terekler pek yüksek östiler, olarnıñ tamırları asfaltnı parçaladı, yürmek qolay degil edi. Mına bu qaldırım pek yaramay alda edi, biz yoldan qatnay edik. Bir qaç künden soñ eniş yerler azır olacaq. Donskova soqağında ise qaldırım içün yer azırlana. İşlerni on kün evelsi başladılar. Bundan evel brigada Samokişı soqağında tamiratnen oğraşa. Çerez dva-tri dnâ Bir qaç künden soñ yolnıñ bütün qısmını ve qaldırımlarnı asfaltnen töşemege planlaştıramız. Tış hızmetçi işandıra, endi bir aftadan soñ qurucılıq yerinde qaldırımlar, bala meydanları ve soqaq yarıqlanuvı azır olacaq. Safiye Şukurova, Elmaz Ablakimova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Aqmescit rayonında acele tibbiy yardım yerleşüv noqtalarınıñ qurulması yılnıñ soñunace yekünlenecekler. 2020 sene bütün Qırımda 16 böyle obyekt tiklemege planlaştıralar. Bu tedaviylev müessiseler modernizatsiyası ile bağlı programmanıñ neticesi. Modul noqtalar uzaq yerleşken köylerde beklev vaqtını qısqartmağa yardım etecek. Elmaz Ablakimova mevzunı devam ete. Şurup urğan alet yardımnen maden reykalar qattırıla. Er şey doğurtıla, bu acele yardım brigadaları yerleşecek noqta olacaq. Sobirayetsya karkas, potom. Karkasnı toplaymız, soñra onıñ üstünden boyalanğan gipsokarton tuttıramız. Oldı. Em tez, em qaviy. Böyle qutunı 20 kün içinde tolusınen toplaylar. Aqmescit rayonınıñ Yağmurça köyünde modul tibbiy noqtalar yañı şey degil. Feldşer-Banay noqtası yanında qurucılıq kete. Üç biñge yaqın adam yaşağan yerde tibbiyciler bir künde onlarca yerli kişini qabul eteler. Amma acele alar da ola, böyle vaqıtlarda acele yardım kerek. Elbette kerek, pek kerek köyümizde. Çünki bazı vaqıt pek çoq bekleyrik, vızov olsa, yarım saat, bir saat bekleyrik. Onıñ içün bile olsa yahşı olur. Böyle noqtalar peyda olğan soñ, acele yardım arabalarınıñ beklev vaqıtını 20 daqqağace qısqartmağa tırışacaqlar. Böyle etip, Qırım akimiyeti cumhuriy tibbiyetni federal standartlarına yaqınlaştırmağa tırışalar. V ramkah realizatsiya. Bu iş tibbiy müessisler modernizatsiyası ve olar federal standartlarğa yetkizilüvi boyunca 2019-ncı seneniñ maqsatlı programması amelge keçirilüvi çerçivesinde başlanğan edi. Şimdiki vaqıt endi Qırım Cumhuriyeti territoriyasında acele tibbiy yardım daimiy şekilde yerleşüvi içün 22 modul noqta tiklenildi. Kelecek sene üç obyekt qurmağa niyetleneler, bu seneniñ soñunace ise 16 noqta tiklenilecek, Kezlev, Saq ve Aqmescit rayonlarında. Komsomolskaya qasabasında endi noqtanıñ karkası azır. Uteplıtel. Qızdırğan qat, demir, ses-davuş keçirilme ve sıcaq tura. Montaj etilmesi de engil. Nevbetteki basamaq, bu dam qapatıluvı. Bu işke qurucılar endi yarın yanaşacaqlar. Obyektni yılnıñ soñunace yekünlemege planlaştıralar. Elmaz Ablâkimova ve Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Amethan Sultan devri, yani epoha Amethan Sultan, qaramannıñ 100 yıllığına Millet telekanalınıñ komandası efsaneviy tarihına qayttı. Endi qorqu bilmez uçucı, Mert insan, Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultan aqqında film Qırımnıñ sıñırlarından tış çıqtı. Bu eserni Sankt-Peterburg şeerinde taqdim ettiler. Biz ise seyircilerniñ canlı duyğularınen paylaşmağa azırmız. Zalnıñ içinde eşitilgen laflar tına, sukünet. Er kes Amethan devri aqqında ekenini bekley. Vesiqalı bediy film Sankt-Peterburg şeeriniñ vekillerini efsaneviy uçucınıñ ava izlerinen alıp kete. 30 şahsnen qırılğan uçaq daa 19 gruppanen beraberlikte, 63 arbiy uçu ve muvafaqiyetli taran, Ulu Vatan cenki devrinde Amethan Sultan öz cesürligi ve qaramanlığı ile tanılğan as namını qazandı. Primer Ametkhana Sultana, eto primer dlâ nas vseh. Amethan Sultannıñ epimiz içün ibrettir. Biz bunen ğururlanamız. Bu biz içün qıymetli, biz bunı hatırlaymız. Bu, öseyatqan nesil içün ibret olacağına ümüt etem. Aviatornıñ cesaretligi alâ daa unutılmadı, onıñ yaşayışınıñ qaramaniy saifeleri çoqusı adamlarğa belli. Refat Appazov aytqanına köre, vaqıt bizni Ulu Vatan cenkiniñ facialı künlerinden ep uzaqlaştıra. Amma buna baqmadan Amethan Sultan kibi qaramanlarnıñ mertligini ve özüni ayamayıp küreşkenlerini unutmaqnıñ çaresi yoq. Aqqımız da yoq. Efsaneviy uçucınıñ adını er kes bile. Bu insan aqta hatıra yaşağan qadar, o özü de yaşay. Sila duha, sila. İrade küçü, milliy añ-ane küçü desemmi, oña böyle vaziyetlerde özüni eñ yahşı taraftan köstermege yardım etti. Filmniñ müellifi Elvina Memetova, rejissör Viktor Lopata ve operator Asan İbragimov. Bundan da ğayrı ekrannıñ diger tarafında çalışqan onlarca adam. Olarnıñ er biri içün seyirciniñ fikri müimdir, çünki filmniñ esas ğayesi, vatandaşımız aqta bütün dünyağa tarif etmektir. Eto te lüdi, kotorıye. Bu, Vatan oğrunda küreşken insanlar. Amethan Sultan sınav devrine yarı ömrüni, 25 yılını bağışladı. Bu kerçekten de cesarettir. Çekimler Aqmescit, Moskva şeerlerinde, sınavcı uçucı doğğan Alupkada ve Moskvağa yaqın Jukovskiy şeerinde keçti. O yerde qaramannıñ ömrü üzülgen edi. Komanda arhivlerde olğan malümatnı ögrendi, tarihçiler, efsaneviy uçucınen beraber hızmet etkenlernen ve onıñ tuvğanlarınen körüşüvler keçirdiler. Film üzerinde iş eki ay devam etti, bu malümat araştırıluvından başlap soñki çekimlergece. Eto meropriyatiye, ono znakovoye. Bu tedbir ayırca müim. Bizler efsaneviy adamnıñ yaşayışını güzel tarif etken filmini seyir ete bildik. Film duyğulı ve dülber oldı, dey İgor Sergiyenko. Efsaneviy şahıs aqqında deliller ve onıñ qaramanlığı aqqında fikir yürsetip, Qırım tabiatınıñ dülber manzaraları ve muzıka ile taqdim etile. Filmniñ başında kökte uçqan qartal ise birinci daqqalardan seyircini onıñ ikâyesine azırlay. Sam film ponravilsâ. Filmni, çıqışta bulunğan adamlarnıñ eyi munasebetleri sebebinden begendim. Qanımda qaraman qanı aqqanı ile ğururlanam degen qadın aqlımda qaldı. Filmni Rusiye Federatsiyası Qaramanlarnıñ künü arfesinde kösterdiler. Naciye Isayeva, Elvina Memetova, Asan İbragimov, Millet içün, Sankt-Peterburg. Qırım boksçıları Rusiyeniñ boks çempionatından kümüş ve tunç qazanıp qayttılar. Tedbir Orenburg şeerinde keçirildi. Ahtem Zakirov vitse-çempion oldı. Yarı finalda 52 kiloğace ağırlıq kategoriyasında o semetdeşi Vadim Kudrâkovnı yeñdi. Kim ğalip çıqtı? Ğalebe yolu nasıl oldı? Cevaplar Sultaniye Bakalnıñ levhasında. Yarışlardan qaytqanınen birden sportzalğa yañı ğalebelerge azırlanmaq kerek. 22 yaşlı Ahtem Zakirov boks boyunca Rusiye çempionatından kümüş ketirdi. O, 52 kiloğace ağırlıq kategoriyasında çıqışta bulundı. Sportçı aytqanına köre, turnir kerçekten de ağır oldı. Çünki bu 2021 senesi Tokioda keçecek Olimpik oyunlarğa barıp yetmek imkânıdır. Сетка у меня была тяжелая, так как у меня все... Grafigim ağır edi. Mennen küreşecekler arasında eki Rusiye çempionı oldı, bu Vadim Kudrâkov ve Rasul Saliyev, Rusiyeniñ keçken sene çempionı, ve diger irişmelerge yetkenler oldı. Finalğa yetip barmaq qolay olmadı. Yarı finalda Ahtem daa bir qırımlı boksçı Vadim Kudrâkov ile körüşti. Zakirov finalğa çıqtı, Qırım komandası boyunca zenaatdaşı ise çempionatta tunç qazandı. Да, бой был хороший. E, yahşı küreşüv oldı, ağır, mürekkep, Ahtem yeñdi. Qırımda boks bar, raqiplik te bar ve er vaqıt olacaq. Netice çıqarmaq ve ögge adımlamaq kerek. Tek finalda Ahtem Zakirov akemlerniñ qararı boyunca yakutiyalı sportçı Vasiliy Yegorovdan artta qaldı. Qırım boksçınıñ şahsiy idmancısı aytqanına köre, çempionatqa azırlanuv planı pandemiya sebebinden biraz bozuldı. За этот год он практически не проводил боев. Bu yıl devamında o aman-aman küreşmedi. Tek sentâbr ayınıñ başında Rusiye Kubogında oldıq. Bütün yıl devamında anda o eki küreş keçirdi. Onıñ içün olar nasıl küreşecegi aqta raatsız oldıq, amma umumen yaralar ve hastalıqlar olmadı. Qırım sportçıları irişilgen noqtada toqtatılmaycaqlar. Ahtem Zakirovnıñ maqsadı, Olimpik oyunlar. Biraz nefes alğan soñ sportçı ögdeki yarışlarğa azırlanıp başlaycaq. Yazğace bir sıra toplaşuv yarışları, turnirler, matç körüşüvleri olacaq. Tokioda keçecek Olimpiyağa yol almaq içün sportçı epsi yarışlarda özüni tek yahşı taraftan köstermek kerek. Cumhuriyet Bütünrusiye meydanında kene de öz küçüni kösterdi. Qırım sportçıları nevbetteki sefer tasdıqladılar, olar em Bütünrusiye, em de dünya seviyesindeki mukâfatlarğa lâyıqlar. Elmaz Ablâkimova, Sultaniye Bakal ve Dmitriy Nizovoy Millet içün. Bayramğa azır, sır saqlağan ve renkli ateşçiklernen celp etken Yalta musafirlerini ve yerli sakinleri bir-birine oşamağan installâtsiyalarnen qarşılay. Parlaq illüminatsiya, art-obyektler ve tılsımlı müit birinci saniyelerden masal alemine daldıra. Cenübiy paytahtnıñ yalı kenarından Sabina Diniyevanıñ reportajı. Yıltıravuq şeyler, girlândalar, yılbaş çemberi. Em de yañı yılnı añdırğan esas, mandarinler bayram keyfine 100 ball qoşalar, degen fikirde Yalta sakini Elmar Nagayev. Tılsımlı gecege azırlanuvnı begenmegen adam yoq, ola kerek. Konец уходящего года. Bu yıl soñuna keleyata. Artta qalğan er şey artta qalır. Yañı yıl, er şey yañıdan başlana. Elbet, keçken yañı yıl daa ziyade parlaq ve acayip edi. Şimdi Yaltada, bütün Qırımda olğanı kibi, qışnıñ esas bayramına azırlıq tolu şekilde devam ete. Yekünleneyatqan yılnıñ neticelerini çıqarmaq ananesini çoqusı vatandaşlarımız küteler. Мы прожили этот год. Biz bu yılnı yaşadıq, em quvanç oldı, em baht, em keder. Şimdi yañı yıl başlana, yaşamağa devam etecemiz. Yalta bir-birine oşamağan installâtsiyalarnen şeer musafirlerini ve sakinlerini qarşılay. Azırlıq endi başlandı, Qırımnıñ cenübiy paytahtı yılbaş qarşılanuvı içün eñ yahşı yerler cedveline kirdi. Mında endi 18 metrlik nara teregi yerleştirildi, palma tereklerini tılsımlı girlândalarnen sardılar, Parlaq art-obyektler peyda oldı. Yılbaş oyuncıqları, toplar, girlândalar ile tükânlar yaraştırılğan. Adamlar eñ meraqlı art-obyektler yanında foto çekmege aşıqalar. Bugün yalı kenarında canı sıqılğan adamnı tapmazsıñ. S Novım godom! Keçken yıllıq episi oyuncıqlar ve illüminatsiya saqlanıldı. Yaltada üç nara teregini, bir qaç ışıq kemerlerini ve külelerini, fotozonalarnı yerleştirmege planlaştıralar. Endi aynıñ ortalarında kurort şeer tolu şekilde bayram körünişte olacaq. Epidemiologik vaziyetke baqmadan, şeer akimiyeti kurort paytahtınıñ sakinleri ve musafirleri içün bayram müiti ve keyfini yaratmağa tırışacaqlar. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün, Yalta. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.